Cov tub ceev xwm hauv nroog Hồ Chí Minh tau tshawb fawb tau li 500 kis lus nkas tshuaj ketamine uas tus nqi ze li 22 trillion USD lossis 500 tim li nyiaj Nyab Laj. Cov tub ceev xwm uas tawm tsam cov neeg ua luam yaj yeeb uas muaj tus cim xws li yog Xes Xoom Plaub tau koom tes nrog rau ntau pab pawg nom tswv hauv nroog Hồ Chí Minh. Lawv tau mus tshawb fawb hauv ib lub tsev tso khoom uas nyob rau hauv lub xav Vĩnh Lộc A hauv xeem Bình Chánh, thiab dua li ob lub xeem xws li yog Tân Phú thiab Tân Bình, nyob rau tav su yav tsaus ntuj hnub 11 lub 5 hlis xyoo 2019. Thaum uas tub ceev xwm tau tshawb fawb tej chaw no, lawv tau tshawb tau li 500 kis lus nkas tshuaj ketamine, no kuj yog ib yam tshuaj yaj yeeb, plaub lub maiv uas lawv cov neeg no siv coj los zom cov yaj yeeb thiab ntau lub ua tus. Nom tswv lawv kuj ntes tau tus thawj ntawm pab neeg ua luam yaj yeeb no uas yog Liu Ming Yan uas muaj 34 xyoo, thiab nrog rau dua li ob tug puav leej yog neeg Suav. Raws li cov tub ceev xwm tau soj ntsuam dhau tas los ces Yan yog tus uas txhawj ntaub ntawv hla teb chaws rau nws cov tub xa cov yaj yeeb. Nws kuj hais kom nws tus hlub uas yog Nguyễn Thị Thu Vân uas muaj 36 xyoo nyob rau hauv lub xeem Tân Phú tau koom siab nrog rau nws ua thiab. Vân yuav yog tus uas ntiav tsev rau lawv so lawv cov yaj yeeb thiab nruab dua lawv cov yaj yeeb, thiab kuj yog tus uas txhais lus Nyab Laj rau lawv. Tom qab uas cov yaj yeeb tau xa dhau hauv lwm lub teb chaws los rau teb chaws Nyab Laj los ntawm ib lub tsheb Innova, ces Yan thiaj txib kom nws cov tub xa yaj yeeb coj cov yaj yeeb los so rau hauv lub tsev uas twb tau Vân ntiav tseg rau lawv tau ua chaw so lawm. Nyob rau hauv lub tsev no ces lawv muab cov yaj yeeb qhwv zoo dua thiab muab coj los nruab rau hauv tej hnab uas tsis zoo paub thiab cov hnab uas xws li hnab kas fes lossis hnab tshuaj tej kom tub ceev xwm tsis xav txog thiab yuav xa mus rau lub teb chaws thib peb. Nyob rau sawv ntxov hnub 12 lub 5 hlis ces tub ceev xwm tau los suav cov hnab uas nruab cov yaj yeeb uas tau cov neeg no twb muab nruab tseg thiab nruab theej tam zoo zoo lawm. Raws li tub ceev xwm tau soj ntsuam tas los ces ketamine yog ib yam tshuaj yaj yeeb uas muaj zog dua li lwm yam tshuaj, thiab yog ib yam tshuaj yaj yeeb uas muaj tsawg dua nyob rau tam sim no thiab. Yog tias thaum twg neeg haus cov yaj yeeb no lawm yuav ua rau tus neeg ntawd qaug heev dua li lwm yam tshuaj yaj yeeb. Cov tshuaj yaj yeeb ketamine uas raug tub ceev xwm tshawb fawb zaum no ntau dua ntais txij li thaum ub los txog rau tam sim no, thiab tus nqi ntawm cov yaj yeeb uas tub ceev xwm tshawb fawb tau no tshaj li yog 500 tim li nyiaj Nyab Laj lossis ze li 22 triệu nyiaj Amelikas. Nyob rau ob lub hlis tas los ces ntau cov yaj yeeb kuj raug tub ceev xwm hauv nroog Hồ Chí Minh thiab lwm qhov chaw tshawb fawb tau kuj ntau kawg nkaus ib yam nkaus thiab. Meej yog nyob rau tav su hnub 20 lub 3 hlis ces tub ceev xwm kuj tshawb tau li yog 300 kis lus nkas yaj yeeb hauv lub quận Bình Tân thiab ntes tau li 11 tus neeg uas yog cov xa yaj yeeb, thiab nyob rau hauv muaj peb tug yog neeg Hmoob. Tom qab ntawd tsis ntev ces tub ceev xwm Nyab Laj kuj tau koom siab nrog rau cov tub ceev xwm nyob rau hauv teb chaws Philippines, lawv kuj tau tshawb fawb tau li 276 kis lus nkas yaj yeeb hauv ib lub tsheb container uas hla rau hauv hiav txwv los. Ces nyob rau yav tsaus ntuj hnub 27 lub 3 hlis, cov tub ceev xwm kuj tshawb fawb tau li yog 895 pob tshuaj heroin hauv ib lub tsheb ntawm lub tshav tsheb An Sương nyob rau hauv nroog Hồ Chí Minh. Nyob rau tav su hnub 12 lub 4 hlis ces tub ceev xwm nyob rau hauv lub quận 5 kuj tau pom peb lub tsheb tau nres tsis yog kev. Yog li ntawd lawv thiaj tau los tshawb fawb lub tsheb no cov ntaub ntawv, ces tom qab ntawd lawv thiaj li tshawb tau 606 kis lus nkas yaj yeeb dawb uas tau muab nruab rau hauv ib cov lua thooj nyob rau hauv peb lub tsheb no. Dhau li ntawd thaum kawg tub ceev xwm tshawb fawb tau tag nrho yog 1100 kis lus nkas yaj yeeb. Dhau ntau zaus tshawb fawb tau ntau cov yaj yeeb ntau li no ces tub ceev xwm hauv nroog Hồ Chí Minh paub meej cov neeg uas pheej ua luam yaj yeeb thiab lawv lub tswv yim xa cov yaj yeeb no. Raws li lawv tau soj ntsuam thiab lawv tau pom mas yog cov neeg uas yog cov thawj ntawm cov kev ua luam yaj yeeb no feem ntau yog neeg Suav. Lawv cov ntaub ntawv hla txawv teb chaws feem ntau yog tuaj rau hauv lub teb chaws Taiwan lossis Đài Loan tuaj, dua li ib txhia kuj yog tuaj rau hauv cov teb chaws xws li yog Malaysia lossis Nplog teb tuaj thiab. Lawv los rau hauv teb chaws Nyab Laj no tsuas yog los soj ntsuam tej chaw xa yaj yeeb thiab tej chaw uas lawv yuav nres lawv tej yaj yeeb. Tom qab ntawd ces lawv ntiav neeg Nyab Laj yog cov uas xa cov yaj yeeb. Raws li cov tub ceev xwm soj ntsuam ces tom qab uas cov yaj yeeb tau xa hla los dhau cov teb chaws xws li yog teb chaws Nplog, teb chaws Thaib lossis Kampuchia los rau teb chaws Nyab Laj lawm, ces lawv pheej xaiv nroog Hu Tsi Meej uas yog qhov chaw hloov thiab xa dhau los mus rau lwm lub teb chaws. Tiam sis thaum uas los txog rau hauv nroog Hu Tsi Meej lawm, lawv yuav tsum muab cov yaj yeeb nruab dua kom cov tub ceev xwm thiaj li tsis thij faj txog hais tias cov uas lawv tab tom nruab ntawd yog yaj yeeb. Cov chaw so nruab yaj yeeb uas lawv pheej siv xws li yog tej tsev koom tis uas lawv yuav ntiav siv xws li yog ib txog peb lub hlis, lossis tej tsev uas nyob nkaum nkoos uas tsis zoo pom lossis tsis muaj neeg paub ntau txog.